Zomite cin thu le late, tanglai mite gamtat kampau zia, tanglai mite pen kam a pau ciang dah pah khuang bet tawh kibangin a cih peuhpeuh tungsak pah lianlian uh hi. Dawi hi cih dingin lah hi liang lo, mihing dinga a kilawm lohna mun tampi a om hi. A gamtatnate uh zong eite hih theih ding le hih zawh ding bangmah om lo hi. Tua mah bangin dawite tawh omkhawma nupa suak, zawlta suak zong om hi. Tua banah amau le amau a kiho uh ciang ei kiho mah bangin a deihna uh kitel pah ziauziau ahih manin tua hun lai-in dawi le mihing cih kikhen tuan lo a, ngeina khat zangkhawm, kampau khat zangkhawm phial hiam cih nophuai hi. Bang hang hiam cihleh tanglai-in nopbawlna ah dawite nunzo in hong pai thei uh a, amau zong nop a bawl uh ciang hong sam thei uh hi. Tua bang ni ciangin nunzo a a paite in i paina koi lai hiam cih a theinopna un a ciahlam uh ciang a mei lah dette uh a paina tengah a ek si kawikawi uh a, zingsang khuavak ciang en kik le aisa kawgei khawng peuh hi ci uh hi. Tua ahih manin dawi le mihingte pen lawmta bangin kikhawlkhawm thei lel hi cih kimu thei hi. Tuhun ciangin zong dawilawm nei, dawilawm ngai mi pawlkhat om uh a, dawi nungak, dawi tangvalte melhoihna pen ei mihingte melhoihna tawh tehkak theih ding hi lo hi ci uh hi. Ahi zongin tua banga nupa suakte pen a kip a kho kuamah om lo a, tu nei ta nei cih zong kuamah kiza lo hi. Leitung mihingte pen Pasian in a tuam vilvel a hong bawl hi a, vantung mite tawh i zia i tong a kibat loh mah bangin dawite tawh zong a kibang thei tuan ding i hi kei hi. Amaute tawh i nuntak zia a kibat theih ding hi leng Pasian in Laipian Pau Cin Hau tungah dawite hawlkhia in ci-in sawl lo ding ahi hi. Dawi le mihingte kilamdanna. Dawite a mit tung khit a, mihingte a mit phei khit hi. Dawite a su phei khit a, mihingte a su tung khit hi. Dawite leng thei a, mihingte a khe tawh pai hi. Dawite neu thei a, mihingte a phacia mah phapha hi. Dawite mang thei a, mihingte a pumpi mah tawh gamtang hi. Dawite mi melselin kibawl thei a, mihingte in ama mel mah puasuak hi. Dawite tuilipi sungah teng thei a, mihingte tui sungah sawtpi om zo lo hi. Dawite ken hawm sungah teng thei a, mihingte ken lak pai le kip thei lo hi. Dawite ganhing in kilang thei a, mihingte mihing mah in kilang hi. Dawi tawh a omkhawm theite. Saizang khua Pu Mang Sum le Pi Kom Kim monu min Kawlnu Thep hi a, dawite hi. Thang Ho le Lian Do pi min Tang Lau hi a, dawite hi. Neino pasal min Topi hi a, dawite hi. Ngalngam zawlpa min Hangsa hi a, Ngalkhaw Hang hi. Galngam ai kidempihpa min Dawi Kung Pu hi a, dawite hi. Galngam thangsiah vilvil nu min Thanok Nu hi a, Pheisam hi. Pheisam siam neite. Tanglai in pheisam siam neite pen a inn veng a lo vengte neihsa teng guksakin amau inn ah tun hi. A an huan uh nene ta leh nek nem mahmah a, a an sal uh sawksawk ta leh kiam thei loin a dangkate uh zangzang ta leh bei thei lo hi. Tua ahih manin tua bang siam nei mite tawh kuamah ki-inn veng nuam lo hi. Tua siam neite pen a inn tung a inn nuai khawngah zawhngeu, aklui, naupang no cih bangin kilang thei hi. A inntekte in amau lungkim bangin thoih zo nawn kei leh a tawpna ah a mihingte tungtu-in ne tum kik thei uh hi.